Pemirsa asal Subak Reng Bali nenten wantah padi kemanten, akeh sane sida kalimbakang dados hasil produksi pertanian sane mabuat silih tunggil nyane anggen tambe. Hasil produksi pertanian anggen tambe inucap kasobiahang Reng World Water Forum kaping dasa Reng Museum Pasifisika ITDC Nusa Dua. Sile tunggil pengolah produk pertanian arak rempah saking Gianyar Imade Sidio Ngodarang, produk pertanian Reng Bali dahat ageng pisan madue kawigonan. Nenten wantah padi nanging taler kewentenan temu-temu sani side keanggen tambe. Sidio sani sepisanan seniman inucap latarang, arak rempah puniki sayiwaktin nyani, sampun langkungan petang dasa warse kekaryanin oleh Bapan Dani, mawinan panglingsir Dani uning ngenenin indik rempah-rempah bebungkilan dados keanggen tambe sani ketami duk rien. Nanging rawe mangkin akeh katilarin tur akeh krama sane nenten uning. Ritat kala nyelehin lontar usade kauningin temu-temu inucap akeh pisan kawigunan nyane. Dane taler mausang nanin sawitran Bapan Dani sani nyarengang antuk ngarianin campuran panak ulam, panak buaya nanging nenten kedadosang. Sadia ngawadarang tate cara ngarianin arak ngawit saking ngresikang kantos ngetep tur kajemuh sawetara awuku suen nyane. Raris weti silih tunggil prajek rempah boreh sani taler ngamiletin pameran mausang paiketan dani nyobiahang tambo tradisional boreh puniki mawinan nenten akeh krama sani uning tur nguningayang. Rahasia boreh puniki sampun duk rien ketami. Dani mausang ngawigunayang boreh side anggen ring samian anggesarire. Dewa Sanjaya Bali Pos nguningayang.